Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты физикон-техникон факультеты бындурыл сарӕзтой национ иртасӕн институты ахуыргӕндты лекцитӕ. Санкт-Петербургӕй делегаци у фараст адӕймаджы. Университеты раззагдӕр физиктӕ сараздзысты семинартӕ, уыимӕ аргъ скӕндзысты физикон-техникон факультеты куыстӕн. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университет ӕнтыстджынӕй ӕмгуыст кӕны нӕ бӕстӕйы хуыздӕр уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттимӕ. Раздӕр цӕгатирыстойнаг минӕвӕрттӕ уыдысты Санкт-Петербургы. Уым сбӕлвырд кодтой фидӕны ӕмархайд. Лекциты архайыны фадат ис канд университеты нӕ, фӕлӕ ма иннӕ ахуыргӕнӕндӕттӕй студенттӕн дӕр. Семинартӕ цӕуынц онлайн форматы. В прошлом году наш факультет и университет. Нӕ университет ӕмӕ факультет уыдысты иумӕйаг проекты архайджытӕ мега-грант рамбулынӕй. Нӕ куыстытӕн скӕндзыстӕм хатдзӕгтӕ, фидӕны архайдмӕ дӕр не ргом аздахдзыстӕм. Нӕ лекцитӕм хонӕм ӕндӕр ахуыргӕнӕндӕтты студентты дӕр. Фӕнд кӕнӕм физикӕ ӕмӕ фотоникӕйы къабазы ног командӕ саразын. Уыдон сӕхи фӕлвардзысты фидӕны гранттӕ рамбулыны хъуыддаджы.